Hello guys, good morning. Welcome to my Bisaya Vlog Official. Please subscribe, like, follow and share guys. Mao na ang tips guys unsaon pagtanom sa sili nga mutubo siya guys ug mubungag daghan. Kailangan mo ni siya guys magkuha kag tambok nga yuta, ibutang nimo sa kaang, ayon nimo sa tabon guys nga dili sa makaon sa mga mananap. So, mao ni siya guys. Mao ni guys ang sili nga atong gitanom tung niaging semana. Dako na siya guys. Tambok. Dayon guys, kailangan ni siya natong atimanon, pirmi, bisbisan na tubig, dili sa daghanon og bisbis kay basin malata ang iyang dahon. Ug kailangan siya guys abunuhan para siya mutambok pagid siya guys og mubungag daghan. Aron ka dili ka maalkansi sa imuhang mga paghago og pagtanom. So, nangani guys, mao ni ang tips sa pagtanom sa sili guys. Kailangan siyang atimanon aron pod guys nga aron pod nga mutambok siya pag-ayo ug mamungag daghan. So, mao na ni guys. Mao na ni guys ang sili nga atong gitanom tung niagi guys. Namunga na siya daghan guys, dili ka maalkansi basta ang sili imong atimanon pag-ayo. Pwede na ka makaluto bisan unsa nga sudan og makapamaligya na ka sa palengke og makapanghatag ka sa imuhang mga silingan. So guys, salamat sa paglantaw sa video guys. God bless.